fonua ko Nuʻusila. Ka ke tuku ho taimi ka ke meʻa mai ke tau fakaʻilonga tā ko e ʻaho 25 ia. Ko e tautala ia hotau kāinga. Ko hotau kāinga mo Sīsū. Ko e ʻuhinga ko e ʻaloʻi fakamasivesiva. ʻOku talitali lelei he kiʻi fāmili ko eni mo e fakatapu māʻolunga kiate koe faifekau. He ko e ʻuhinga ko e moʻui ʻa e kiʻi fāmili ko eni ko Sīsū pē. Pea ka ʻasi e fōtunga ʻo Sīsū, heʻikai ke liʻaki ia. ʻIkai ke liʻaki ia, he ko e hā e meʻa te mau tuli mui ai kae liʻaki e fofonga ʻo e ʻOtua. ʻOku talitali fiefia. Talitali fiefia mo māʻolunga ko e houa ko eni. Pehē eni atu heni e talitali lelei ki he toenga fāmili ʻo fanga Pulotu mo hono tokoua ko eni ko Fātima ko ia ʻoku kei moʻui. Ko e ongo toʻa pē eni ʻoku na kei moʻui, ʻa ia naʻa na kākā fuoloa ka ʻoku na lotu. Ko e houa ia ko eni, ʻoku na aʻu ki he 70. Tokotaha ʻoku tokoto he mohenga, tokotaha ʻoku kei lele takai pē. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia e houa. ʻAtu heni e talitali, taʻahine ko fanga Pulotu, ʻoku ou kole ʻa moutolu mou meʻa ki ʻolunga ke tau pasipasi kotoa. Tau 70 ia, it's so amazing. It's so amazing. He houa ko eni ʻoku tau powerful, he houa ko eni. He talitali e taʻahine. He kuo tau tuʻu tautolu he kelekele moʻui. It's a party time. Welcome taʻahine, ke aʻu koe ki he tau 70. Ko e tuʻu atu e tafaʻaki, ko ena tafaʻaki ko e fakaʻofa. Ko e mata sioʻata pē aʻu ki ai. Tau pasipasi kotoa, taʻahine birthday. Happy birthday taʻahine. Ko e talitali e houa, ko e fakatapu. Ko au ko e hingoa ko ʻEleni. ʻEleni Tuʻitupou. Ko e fakahingoa ki he faʻē ʻa fanga Pulotu mo ne. Pea ku haʻu talamai ʻe ia faʻē, te ke fai ʻe koe pule ʻo e ʻaho ke ke MC. Ko ia naʻa ne papi au. Kātaki atu ki he fāmili ko ē ʻo Fanitesi, naʻe papi au ʻe Pulotu mo hono ʻofaʻanga kimuʻa. Ko e kaumeʻa pē ia ko Tesia ko hono ʻofaʻanga. Ka naʻa ne papitaiso au, mahalo ko e meʻa ʻoku ou kei pehē ni ai. Ko e foʻi papi ko ia naʻe fehālaaki ia, isn't it? Ka ko e ʻuhinga e houa ko eni ko e MC e houa ko eni, ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu. Ke tau houa ko eni tuku mai faifekau, mou meʻa ki lalo, faifekau, mau lava. Mālō. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu. ʻO te nau faki he MC ʻo e ʻaho. Tā mo mau ke ʻunga atu ai, ke fakakakato e fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. Ko e motuʻa ʻo Faʻahoaʻa ko Samisoni Lolo, ko e faifekau au ʻa Pulotu. ʻOku ʻikai foʻou e ʻapi ni ia kia au. Ka mau pē ʻo fai lotu ʻa Pulotu. Pea fai pē mau kiʻi lotu talu mei he lockdown ni he 2020, mau lotu he Zoom. Pulelulu kotoa pē he ua ʻo Pulotu e Palesiteni. ʻE nautolu ko ē ʻoku ʻikai ke lava ki Saione. Pea talu eni e foki ʻo lotu, talamai ʻe Pulotu, heʻikai ke tuku ʻetau lotu ʻatautolu, te tau lotu pē tautolu. Ka mau kei lotu pē, pea nau heni pē he Mōnite. ʻO ʻikai ke u ʻilo ko hono ʻaho ia ʻo fai ʻene lotu. ʻOku takai holo pē ko e kiʻi stress, ka mo e kiʻi ngāue, ʻo afe mai ʻa Pulotu. Ko Pulotu ko te haʻu ko ē ki ai, te pā ia, te foʻi he kata. Ko te kata pē pea ngangana atu ai pē ngaahi haʻahaʻa ia ko e ngaahi pole ko ia e fonongaʻanga. Ko ia ai fāmili, ʻoku mou takai holo, ʻoku mou loto mamahi pe te mou ʻita ha taha pe ko e hā ha faʻahinga kavenga mafasia ʻoku ke ʻefi holo. Afe mai ʻa Pulotu. Te ne hanga ʻo toʻo e fakapona, te ne toʻo ia e mafasia ko ia. Pea ke foki mei heni ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo ivi he kata. Ko e natula ia ʻa Pulotu. Ka naʻa ma maheni pē mo Pulotu kimuʻa. Pea ʻilo ko e fefine kolomotuʻa ia. Pea talaange ʻa Pulotu, Mani, ʻoku ou ʻiloʻi hoʻomou ʻapi. ʻOku ʻikai ke toe ha kiʻi feituʻu kolomotuʻa. He taʻeʻilo he takai holo ai. Naʻa ku kiʻi maʻimoa, ʻuhinga he maʻimoa ko ē ʻene ʻafio ʻi ʻAkapulu. Pea naʻa ku kiʻi fokotuʻu e kolomotuʻa nofo ai, pea u ʻakapulu ai. Pea u aʻu ai pē ʻo tau fakafonua ʻi Kolomotuʻa, pea ʻoku ou lau pē au ia ko e tama Kolomotuʻa. Neongo pē naʻe ʻi heni e kalapu heni ʻoku ou ʻilo Tongatonga au ia ai ka naʻe fai pē ʻemau fetuʻutaki. Pea ko au pē mo Pulotu ʻa ia ko ma Kolomotuʻa foki. ʻIkai kehe. Ka ko e fakakoloa, talu pē mei he kei moʻui ʻa Tesi, ʻo aʻu pē ki heʻene mālōlō ʻa Tesi. Naʻe hoko atu ko eni naʻe hangē ʻa Pulotu ka au kiʻi faʻē, ʻa ia ko ē naʻa ku haʻu ai ki Nusipa. Naʻa ku toki hiki mai ki Nuʻusila ni he 2019. Naʻa ku ngāue pē ʻi Tonga, naʻa ku ngāue he falemahaki he taʻu ʻe 17. Ko e tangata ako Lōpeti Heimuli, naʻe pule he mau tafaʻaki he fakaʻatā naʻa ku ngāue ai kau toki fakafisi, Tīsema 2019 ʻo haʻu ʻo fai e kiʻi hokohoko fakalaumālie. Pea u hiki mai ki heni he 2019, pea talu mei ai, pea u hoko ko e tauhi fakalaumālie ka. Kae ʻosi ange ko ia, ʻoku hanga ʻe he pulotu ia ʻo tauhi fakalaumālie au. Hanga ʻe he pulotu ʻo akoʻi au. Pea u lea ange ki he pulotu, ui ʻemau fehikitaki ʻa e siasi he taʻu ni. Te u hiki au ki heʻemau siasi ʻe taha ko Penrose, tuʻu ʻi Maunu Uelingatoni, pea u talaange, pulotu kātaki, ʻoku ou fakaʻosi pē ʻi Tīsema ni. Ko e taʻu foʻou, talamai ʻe he pulotu ʻikai, te ta ʻalu pē taua ia ki Penrose. Kae kehe naʻa ku ʻosi haʻu Mōnite ʻo fai ʻema lotu ka mo pulotu ʻaki e fakakaukau ia ko eni. Fakasaame ʻi he 11, veesi ʻuluaki, ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni ʻoku mohe ia he malumalu ʻo Sātai. Ne hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni ko e taimi ʻoku tō ai ha faingataʻa pe ko e hā ha faʻahinga haʻahaʻa ʻo e fonongaʻanga, heʻikai te ke lava koe ʻo mohe. Kapau ʻoku ke ilifia pe manavahē pe hoko ha mana pe ha fatulisi, heʻikai te ke mohe. Ka ʻoku talamai heni ko ia ʻoku nofo he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku mohe ia he malumalu ʻo Sātai. ʻE fai ʻaki ʻema lotu mo pulotu ʻaho Mōnite. Pea ʻi he ʻaho ni ko pulotu ia ʻoku fele hono ha faʻahinga tohi pē he Tohi Tapu mei Sēnesi, ko e fala pē ʻa Sēnesi ka fakahā ha faʻahinga tohi pē ia ai. ʻE hū tonu pē ia ki he moʻui ʻa e faʻē ko eni. Ka ʻoku ou fie ʻomai e fakakaukau pea mei he palōfita ko ʻĪsaia 40 pea mo e veesi ko hono 31. Ke fakamaʻunga pē mei ai he ʻaho ko eni. Manatuʻi pē ko homau ʻaho Sāpate foki eni he siasi ʻaho fitu. Ko e fika fitu, ko e fika ʻa e ʻOtua, ko e fika kakato. Complete, perfect number. ʻAho eni hono fitu. Ko e taʻu ʻe 70 naʻe ʻalu ai ʻa ʻIsileli ʻo nofo hoko atu ʻi Papilone ka naʻe folofola ʻa e ʻOtua, taʻu ʻe 70 te mou foki ʻo fakatauange kimoutolu. Pea ʻi he ʻaho ni ʻoku fakamanatu ʻaki e meʻa ʻe ua ʻa e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. ʻUluaki, kakato pea haohaoa ʻene fakatupu. Ua, kakato pea haohaoa ʻene fai fakamoʻui. Taimi ʻaho ko ia naʻe pekia ai. Kae kehe ko e fika fitu ia. Pea ko e aʻu ʻa pulotu ʻi he taʻu ʻe 70. Talanoa e folofola ko e taʻu ʻe monūʻia tāpuaki. ʻA 70. Pea ka ʻomi ai ko e ngū pē pea mo e faingataʻa. ʻOku ʻikai ko ha meʻa siʻi eni. Ka tuku muʻa ke ʻomai ʻa e lave ʻa e palōfita. ʻĪsaia 40 veesi 31. Even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. ʻO hanga lau atu ʻi he paaki foʻou, ʻi he liliu fakatonga. ʻI he paaki foʻou ʻi he liliu fakatonga ʻa ia ʻoku pehē. Sorry. ʻOku ne ʻatu ngū ki he vaivai, pea ko ia ʻoku ʻikai hano ivi ʻoku ne fakalahi hono mālohi. Naʻa mo e toʻu tupu ʻoku meʻa mo vaivai pea ongosia, pea ko e kau talavou te nau mātuʻaki humu. Ka ko haʻa matatali kia Sihova, te nau fakafoʻou honau ngū. Te nau puna ki ʻolunga ʻo hangē ko e ʻīkale, te nau lele ʻo ʻikai ongosia, te nau hāʻele ʻo ʻikai vaivai. ʻOku ngāueʻaki e foʻi lea ko e tatali, ngāueʻaki he liliu ʻe niʻihi ko e hope. Pehē ʻe Selemaia 17 veesi 7, monūʻia e tangata ʻoku falala kia Sihova. Blessed is the man who putteth his trust in the Lord. ʻA ia ʻoku ʻomai heni ʻo e metafoa ko eni ʻoku ngāueʻaki ʻe he palōfita ʻo ne fakatatau ʻa e tangata ʻoku falala kia Sihova, ʻo fakatatai pē ia ki he ʻīkale. Why? Ko e ʻīkale, ʻoku ʻalu ia kapau, ʻoku ʻalu ia ʻo moʻui pē ʻo taʻu ʻe 70. Ka ʻoku ne aʻu taʻu ʻe 40, ʻoku ne puna māʻolunga ia ki haʻana ʻi maka ʻi he moʻunga. Pea ko e taimi fakamamahi eni ki he ʻīkale. Pea tosi mo hono meʻatosi, pea ʻoku nofo ai ʻo tatali ai. ʻI ha foʻi vahaʻa taimi ʻe toe tupu mai ʻa e pulupulu hūfanga fakatapu, pea ko e hangē ʻoku toe fakafoʻou hono mālohi. Pea toe moʻui ai ha toe taʻu ʻe 40 kehe. ʻO aʻu pē ʻa e moʻui ʻa e ʻīkale ha taʻu ʻe 70. Pea ʻoku hanga ʻe he palōfita ʻo metafoa, ʻoku eni ʻoku tatau e tangata ʻoku falala kia Sihova, pea mo e ʻīkale. ʻOku faʻa tatali ki he foʻi taimi ko eni, ʻe toe fakafoʻou ai hono mālohi. Pea toe ʻai hono kapakau pea puna māʻolunga, ʻe toe moʻui ia fuoloa. Taʻu eni ʻe 70 ʻa Pulotu. Meʻapango pē ke u lea, moʻui lelei ange ʻa Pulotu ia neongo ʻene tokotoke hono meʻa. ʻIa tautolu tokolahi eni ʻoku tau luelue. ʻOku fakafoʻou hono mālohi. Te nau puna he ke talanoa, te nau hāʻele. Ko e hāʻele ʻoku ʻai pē ia ki ha tuʻi. Ka ko eni e faʻahinga fakaʻilonga ʻo e monūʻia e tangata pe ko e fefine ʻoku falala kia Sihova. ʻOku tatali. Ko e hope ki he tangata, ko e poto, ko e paʻanga, pe ko e hā fua. Ka ʻoku tala mai he palōfita, ko e hope, it's a person. It's none other than the Lord. Ko Sihova, the four capital letters, the unspoken word, unspoken name of God. Monūʻia e tangata ʻoku fakatatali kia Sihova. ʻE hangē ko e ʻīkale, ʻe toe fakafoʻou hono mālohi. Ko ʻetau vakai mai ko eni kia Pulotu. Mahalo ko ʻene pehē pē ʻa Pulotu ia he toe ko e taʻu ʻe 70. Ko e hā hono ʻuhinga, he ko e fefine pē ʻoku moʻui fiefia. Pea mahalo ko e fakapulipuli ia. Pea neongo pē e fakakata. ʻE tokoto pē hono kiʻi anga he taimi kotoa pē. Never once ne u ʻaʻahi mai ai ʻo fai ha lotu ʻoku hanu ʻa Pulotu. Kei hanga pē Pulotu, kei haʻu pē pea mo hono fofonga e fiefia. Te mau kei kata ai pē, pea mo Taieni, pea mo Hola, pea ʻoku ou faʻa tala ange kiate kinaua. Mālō pē tauhi, pehē kia Tani. Mālō e tauhi ʻoku fai kia Pulotu. Ka ʻoku kei haohaoa pē e tauhi ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Monūʻia e tangata ʻoku falala kia Sihova, he ʻoku hangē ko e ʻīkale, ʻe toe fakafoʻou hono mālohi. ʻE puna, ʻe ʻeveʻeva, ʻio, ʻe hāʻele, ka ʻikai ongosia. ʻI he ʻaho ni, ko e kakato e vilo e sai, ko e vilo ko e taimi. ʻE aʻu mai ki he kakato ʻene taʻu ko ia ʻe 70 ʻi he uike ni. ʻE toe kamata ʻene toe vilo. Pea toe aʻu ki ha taimi pehē ni he kahaʻu. Fakafetaʻi pē ko e ʻOtua ʻofa. Ko ʻene kelesi maʻataʻatā. Ko e tala ange kia Pulotu he Mōnite, masi, ʻoku taʻu 53 ē. Ko ʻeku sio hake he 70, ʻoku hangē haʻaku sio ha taʻu ʻe 1000. Pe te u fēfē nai ke u toe aʻu ki he 60, kau toe fononga ai ki he 70. Mou vakai mai ki ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fofonga ia pehē kuo hanu, pe mamahi. Ko kitautolu foki ko e fakaʻiʻi. Ka ʻi ai pē haʻatau kiʻi fokoutua pe kiʻi hā ha faingataʻaʻia, ko e fakaʻiʻi ia. Kia Pulotu, ʻikai ʻaupito. Pea ko hono kehekehe ia ʻoku ne hanga he palōfita ʻo ʻomai, ʻo e tangata pe ko e fefine ʻoku falala kia Sihova. He ko hono ʻamanaki leleiʻanga ʻa Sihova. ʻIo, ʻe fakafoʻou hono mālohi. Te ne puna, pea te ne hāʻele, ka ʻikai ongosia ia. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ʻi he fakakaukau ne ʻomi ko e fakalotolahi kiate kitautolu ʻi he efiafi ni. Tuku pē muʻa ke tau fai ha lotu mavahe. Ko e ʻuhinga pē ko e mahuʻinga ʻa e ʻaho ni, pea mo e kaunanga ʻoku ʻoʻona e ʻaho ni. Kapau ʻoku ke kau heni pea kātaki pē ki muʻa ni, ke tau kau fakataha pē he lotu atu e ʻaho ko eni. Ko e hā kau fineʻeiki, ko ha kau tangataʻeiki heni. ʻOmai pē ʻo ke tau kiʻi haʻohaʻo pē he tafaʻaki. ʻIo, meʻa mai ki muʻa ni. ʻOmai ko e tau kau tokolahi, ko e fakakoloa. Tuku pē ke tau kau fakataha ʻi he lotu. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e Tuʻi koe ʻo taimi mo ʻitāniti. Ko e ʻOtua ai pē koe talu mei he kamataʻanga, naʻa ke ʻi ai, ʻoku ke ʻi ai, te ke ʻi ai maʻu ai pē ʻo taʻengata. ʻEiki, fakafetaʻi ko e ʻaho fakakoloa eni. ʻE toka ki ai ʻemau ʻamanaki, ʻa ʻemau fakaʻānaua mo ʻemau palani te mau kau ai. ʻIkai ha tokotaha heni te ne hanga ʻo fakapapauʻi te ne kau he ʻaho. Fakafetaʻi ʻEiki kuo hanga ʻo toloi mo feʻungaʻaki e faingataʻa. Ka mau lavengamonū ai ʻEiki. Kuo ke hanga ʻo tāpuni ʻa e fale mate, pea ke loka pea mo fale mahaki. Ka ke fakaʻatā ʻa e kelekele ko eni ke mau kau ai ʻEiki. Ko hai ha loto ʻe taʻefiefia ai. ʻEiki, ʻoku kimui ke mau lea kuo ke tokaimaʻananga. Ka ʻoku heni e fāmili, ʻoku heni pea mo e kāinga, ngaahi kupu fekauʻaki. Ke mau hanga ʻo fakahaaʻi, ka ne ʻikai koe, ʻe ʻikai ʻaupito aʻusia e pulotu ʻa e ʻaho ni. ʻAvea e tangata he ʻaho ni ka ne ʻikai au. Ka ne ʻikai au, he ʻikai pehē mo pehē. Kae fakafetaʻi ko ʻemau lea ko ē ʻi he ʻaho ni. Ka ne ʻikai ʻa Sihova, ʻe ʻikai ha ʻaho pehē ni maʻamautolu. Mole ke mamaʻo ke mau pehē naʻe lelei ʻa e tauhi naʻe fai ʻe Taieni pea mo Hola pea mo Taani. ʻIkai ʻaupito. Ko e nima ngāue pē kinautolu. Ka ko e tauhi, ko e fakakoloa pē ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, pea ko ʻemau lotu ia. Fakafetaʻi Sīsū. Mālō hoʻo ʻofa. He ko e kelesi pē ʻa e ʻAfiona. Ko ia pē ʻoku mau aʻusia ʻa koe. Kae toe kamata foʻou ʻa e moʻui ʻo e fonongaʻanga ko eni ʻa e faʻē fita ko eni. ʻOku mau toe tekaki atu pē ia ʻo fakafoki kiate koe he ko hoʻo koloa. Toe fai mai pē hono fakakoloa mo hono tauhi. Ke toe vilo ai pē ʻa e taimi ke mau toe aʻusia ha ʻaho pehē ni ʻi he kahaʻu na. ʻEiki, fakamolemole kapau ko e hā ha tōnounou ʻemau anga e fua fatongia. ʻA e ʻikai tuku ha lelei. Ko eni kotoa pē ʻEiki naʻe fai atu ʻemau fua fatongia ʻi he faʻē fita ko eni. Moʻoni pē ʻEiki e talanoa e folofola, he ʻikai ka mau ka tānaki e koloa mo e koula mo e siliva, ʻe ʻikai pē lava ʻo fakatatau ʻa e mahuʻinga ʻo e faʻē. ʻOku malava ke hoko ʻa e fefine kotoa pē ko e uaifi, ka ʻoku ʻikai malava ke hoko e uaifi kotoa pē ko e faʻē. Ko e faʻē fita eni. Kuo ke tāpuakiʻi ʻa e taʻu lahi, taʻu ʻe 70, mālō ʻa e tauhi mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea teʻeki ai ke tō pea mei hono fofonga ha hanu pe ko ha lāunga. Neongo pē ʻEiki e toka vaivai, ka mo e fakangatangata fokoutua fakaesino ʻoku ne moʻua ai, ʻoku ne kei hiva haleluia. ʻOku ne kei kalanga fakafetaʻi pē. Kapau ko kimautolu ʻEiki, mahalo pē ʻe ʻikai tatau. Ka ko e fakakoloa, ka ko ha fakakoloa ʻa e moʻui ko ia ʻa ʻApulotu. Hangē pē ha tohi ʻoku mau lau ai. Hangē ha kiʻi matalaiʻakau ʻoku mau matamataleleia ai. ʻOku hangē ha kiʻi hiva ʻoku mau hivehiva ai pea mau nonga. Pea ʻoku hangē ha tokotoko ʻa ʻene moʻui ʻoku ne poupou hake e vaivai. ʻEiki, mau fakafoki atu e lāngilangi ki he haʻu pē he ʻaho ni. Toenga kotoa pē ʻEiki e ngaahi ouau ʻo e ʻaho ko eni, mau luva kakato kiate koe. Meʻa vaivai pē tangata pea fakangatangata ʻEiki. Mau luva kakato atu kiate koe ʻApulotu, ʻoku kei haohaoa pea lelei taha pē ʻa hoʻo tauhi mo ʻofa. Fakaaʻu mo fakakakato e lotu ʻoku hake atu, pea ke tuku hamau tāpuaki ʻo fakaʻinasi fakafoʻituitui ʻa kimautolu ʻi heni. Kae hamau mātuku pea mei heni ʻEiki, tuku ke mau foki pea mo koe. Ka mau ka aʻu ki homau ngāue ʻapi, mau vahevahe pē lelei ʻo e ʻAfiona. Tali ʻa ʻemau lotu ʻEiki, fakamolemole ʻemau tōnounou, mau kole kotoa eni he huafa pē ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Mālō. Mālō, fakamālō heni ki he faifekau, ʻene fakakoloa e ʻaho, kuo lava e koloa ia ʻo e ʻaho. Ko e ʻai eni, ʻai eni ʻo keke. Ko e houa ko eni ko e keke eni. Ka e ʻai ko e ke teuteu e keke ʻa mini 29, ke teuteu e keke 29. ʻAi ngaahi hiva pē. Ngaahi hiva pē. Manatuʻi ko e Sāpate ni ʻApulotu, tau hiva fakalaumālie. Famous, famous. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi. Hiva mai pē ʻAmi. Mālō Sīsū. Sīsū, hiki mai pē fekeke ke puhi eni. Mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi Sīsū. Fakafetaʻi Sīsū. Puhi e keke, puhi. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pulotu Talituʻi Pilitānia Sāmani. Happy birthday to you. Happy long life. Happy long life to you. Happy long life to you. Malimali ko te tangi. Happy long life, dear Pulotu. Happy long life to you. Hip, hip, hip. Hooray! Hip, hip, hip. Hooray! ʻE taha, ʻe taha, ʻe taha. Hip, hip, hip. Hooray! ʻAuē. Tofi. ʻE Pulotu, tofi hoʻo keke. ʻAuē. ʻAuē, ʻave ia. ʻAuē. Mou ʻilo. Faʻiteliha pē ia heʻene keke. ʻIlo e birthday ko eni ʻoku tau faʻiteliha. Talamai ʻe ia ʻave pē ia ki he taʻahine ko ē. ʻAve ki he taʻahine ko Koleka. ʻAve ia ki ai. ʻIuʻi, ko e tofi e mako ke hā pasipasi. ʻIuʻi, ʻiuʻi. Mou ʻilo kāinga. Ko e siʻi tama ē ʻoku ʻulumotuʻa, pea toe fakamehiki, toe mehikitanga pē ki he fanga faʻē ko eni. ʻOku siʻi lele mui pē he taimi kotoa tangata cameraman ko eni. ʻOfa atu ko mata ko tangi au, ʻofa fatongia. ʻOfa lahi atu kiate koe. Ko e keke eni kuo ʻosi hanga pē taʻahine birthday ia, ʻave he pē ia, ʻave mai taʻahine ko ē, faʻiteliha ia. Pea ko e te faʻiteliha leva au he konga ko eni. He ko au ʻe se pule heni. Ko e keke hono, ko eno keke ʻe tolu. Keke ua, ʻoku ʻi heni homau houʻeiki, homau kolo, fuʻu kolo, kolomotuʻa faifekau, ē? ʻIo, ʻai pē ke taʻahine tatau he fatuloto. Ko ia, keke ni ʻa e taʻahine ko Luseane Kaho. Ko e, ʻave ia ko e keke taʻahine ko Luseane Kaho. Ko ia. Ko e. Au kia kia ai. Ko e keke hono fakaʻosi, ko e keke ia ʻa e faifekau. Keke ʻa e faifekau ʻe hoa ko eni. Faifekau. Ko e, sai pē foki ʻoku ne ʻilo pē ia ko e poto he tau poto ia. Ka ko e keke ko eni, ko e keke ʻa tautolu kātoa, ē. Ko e hoa ko eni, ko e taimi eni tau maʻu meʻatokoni. Maʻu meʻatokoni, ko e taʻahine birthday, ʻoku pehē au, taʻahine birthday no, meʻa pē ko hena. Kae faifekau, meʻa ki mui, ko Seana kuo ʻosi teuteu e tangata ko ʻAminiasi Hikuleʻofonua. Ko ʻOuana. ʻE, tolo tuʻu tau meʻakai. Kaho Tuʻitavake, meʻa ki mui. Tolo tuʻu tau meʻakai. ʻOre, ʻore, ʻo mo ke fai. Ke fai fokotuʻutuʻu ʻosi ka matou fai tau lotu. Ko ia, ko e houʻeiki ʻosi, ko e tatali ko e faifekau. ʻIo, au e piki ai. Fua pē ke MC ka tau. Ko Lekanini. Mo meʻa mai mo he ko loto pē fanga pulotu, excuse me, ko pule ne tamai ke MC Nini. Aka mo meʻa mai ke, meʻa mai mo hoa. Mo mai, mo mai, mo mai, mo mai, mo ka tau si. Ka tau kamata, o. Te mo te talangata ko tau. Te fakalali pē, tau fakalali pē tau tolu. Excuse me. Mo mai, mo mai, mo mai ka si. Ia. Luseane, mo. ʻUnu ki mui, fakamoʻoni ki mui, meʻa ki mui. ʻUnu mai pē ki heni. Tatali, ʻe Mele ʻAmini. Mele ʻAmini, ʻe Sesa. ʻOmai ke no hiki ke ʻunu ki mai birthday ke ʻo ki heni. ʻIo. ʻIkai, ʻikai. ʻE ʻamu tō vai kau. ʻOe, ʻe, ʻai. ʻOe, te ke mai ki heni. ʻE mā, ʻe au ki muʻa, au ki muʻa. Nini. Nini. Oh, please, come. This is Apalani. We have to follow the birthday girl wishes. Come on. Come on. Oh, Fatima. Ko ia, mō ki muʻa, ko ia, mō nini ki muʻa. ʻIo, ko e ongo tamaiki Haʻatafu ia. Turn it around here so we can face. Ko e maʻu eni mou ʻunu mai. Mou ʻunu mai ko moutolu ka ʻikai ke mou nofo mai ki he tēpile, he ʻikai te mou ʻalu moutolu ki he buffet table. Ko au ē ʻoku ou pule. West. Ko e maʻu pē hoʻomou meʻaʻanga. Ē, ko ia, ko ia. Ko ia, he ko e maʻu buffet. Ē, Mele mo Seta. Mo teu mai ha meʻa ki muʻa, ē. Mālō. Ko fē kau hiva? Fē kau hiva, ē? Semisi? Semisi, haʻu pē ki heni ke tau hivahiva pē ʻoua te ke ʻalu mo kita. ʻE hika ki he. Ko fē ʻa e kau hiva? Fē kau hiva mo mai ki heni ʻo e tuku ke. ʻAmini, ko fē ʻa Misi? Hei, mau me meʻa. Kātaki pē, kātaki pē houa, he ʻikai ke, kei tuai ʻa e tēpile ʻilo. ʻOku ou tuku pē muʻa e houa ko eni ke fai ha lea talitali. ʻA e houa, ʻoku ko e kiʻi tuongaʻane ʻoku siʻi moʻua mei hē. ʻAmini. ʻAmini. Fēfē ke ke meʻa mai koe ʻo fai ha lea talitali he moʻua nai, ʻo fēfē pē kakai ʻa hena. Haʻu ʻAmini. Ko u ui e houa ko eni. Mou moʻua tēpile pē fele kakai ʻa hē ko siʻa ʻosi ena mo meʻa. ʻAmini, haʻu muʻa fai ha lea talitali e houa. ʻIo, fai lea talitali ke ʻoua ʻe fuʻu fakalongo pehē. Ko e kiʻi tuongaʻane ko eni, ko e lahi taha ʻemau faʻē ʻoku haʻana. Pea ko ia ʻoku fai pē muimui he taimi kotoa. Ko ʻAminiasi Hikuleʻofonua. ʻAi, haʻu ki heni, haʻu ki heni. ʻOua te talangataʻa. Haʻu ki heni kau. No. Lea ko ena, okay. Naʻa ku na pē fanafanaʻi pē nai mui. ʻIkai ke u toe fai ha kule. He ko e fanongo mai kiate au, ē. Siʻi papa tuli ka. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOfa. Ko e hūfanga he template. Fē inu, fē keke. Ko e meʻa. Fē. Where's the cup? Where's the cup? Fē ʻotai, where's the ʻotai? Ko e. Fanafana mai ʻAmini. Ki hafa e lea. Get the cup over there. Pea ko e fiefiaʻanga ʻa ko eni. Is that? Okay, I put. Mālō e lotu. Pea mo e folofola mālie ʻaho ko eni. Fakamālō atu faifekau ʻo tuku e tāpuaki ʻo e kiʻi fāmili ko eni. Pea mo e faʻē ko eni. Tani, Tani. Fakamālō atu. Naʻe pehē ni e tala ko ē pulotu ko ē ʻo hono ʻaho pētete. Mau talatalanoa pē mautolu fānau ke mau haʻu he ʻaho Mōnite. ʻOhovale pē ko e ʻaho totonu ia. Tā ko ē ʻosi talanoa pulotu ia pea mo Siaosi. ʻE fai hono fai ʻaho he Tokonaki ʻa ia ko e ʻaho ko ē. Pea fai ʻemau fetuʻutaki holo. Tau tuku kātoa e meʻa kotoa ki he Tokonaki. Pea ko eni ia. Fetuʻutakiʻanga Pulotu. Fiefia ka ko e fiefia ʻo aʻu ki he kau leka ʻa e teu ʻe ʻomai ki he birthday ko eni ʻo Pulotu. ʻOku ou fakamālō atu ki he tauhi kia Hola. Mālō atu Hola. Ka ʻoku ou pehē ko e fatongia pē ʻa e fānau ki he mātuʻa. Ko e tokotaha ʻoku nofo tauhi ʻa e tamai pea mo e faʻē, ʻo aʻu ke mole mei māmani, ʻe ʻi ai e tāpuaki makehe ʻoku ʻoange ʻe he ʻOtua. Fakamālō atu Hola. Fakamālō kia ʻOfa ʻi he ʻaho ko eni. Mahuʻinga e taʻu 70 ʻa Pulotu. Nofo ʻAositelēlia ʻOfa. Tau ʻi heni kātoa. Fakamālō ki he ongo foha ʻo Pulotu kia Tani pea mo Pauliasi. Just be careful. Fakamālō atu ke fakaʻofoʻofa e ʻaho ko eni. Ko ʻetau tuʻu fakataha, ko ʻetau kau fakataha. Fakamālō atu ki he fāmili ʻo Tesi. Ko e ʻeke mai kia Hola. ʻOku ʻosi tala ki he fāmili ʻo Tesi. Ka ʻoku fika ʻuluaki foki ia kia Pulotu. Pea ko eni ia. Tau kau fakataha. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e kiʻi fāmili masiva eni ia. ʻIkai ke ʻi ai ha koloa ia ʻe maʻu. Ko e kiʻi ipu vai momoko pē ʻoku teuteu he tauhi. Pea mo e kiʻi fānau ʻa Pulotu. Ke tau ō mai ʻo kai fakataha. Ke tau foki ʻe tautolu he ʻaho ko eni. Koloa lahi tau foki mo ia. ʻE tuku he faifekau ʻa e folofola mālie he ʻaho ko eni. Ke tau foki mo ia. ʻOku ʻi ai e talamonū kiate kimoutolu hono kotoa. Fakatauange ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia. Pehē ki ha taʻu foʻou monūʻia. Talamonū atu ki he taʻahine birthday ʻaho ko eni. Ke maʻu ha Kilisimasi fiefia. Pea pehē ki ha taʻu foʻou monūʻia. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Leveleva e malanga, kau tatau ai. Fakamālō ko e fakahoko e lea houa ko eni ko e ʻofefine, taʻahine ʻAnina, hoko ia ʻia Nene Mafi. Fakamālō kia Faifekau Mata, he fai e talitali houa ko eni. Faifekau, fiemata muʻa ke feituʻu na kuo mau lava atu ha fakakoloa e meʻatokoni kuo teuteu he kiʻi fānau masiva ko eni, mālō. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻikai pē taʻefietuʻutuʻu ai ʻemau fakafetaʻi kiate koe. ʻIlo pau homau loto ʻEiki ko e lelei kotoa pē ʻoku mau ʻinasi ai ko e tokonaki maʻataʻatā pē ʻo. ʻIo, hifo ki he fola nima, fakafetaʻi ʻa e ʻaho ko eni. Tō pē ia pea mei he nima ʻo e masiva. Masiva ko homau kāinga ofi ia. Ko ʻemau lotu ʻEiki ʻoku muʻa naʻa hoko ʻa e fakakoloa pea mo e ʻofa ʻa e ʻaho ko eni. Ko e fakamasiva ia ki he fāmili. Tuku muʻa ke ke hanga ʻo fakaʻama e peleoko ʻo loto langi pea ke hanga ʻo huaʻi e tāpuaki. ʻIkai fakahaofia ia he ngaahi nima feilaulau kotoa pē ʻEiki. Fai tāpuekina mai e ʻofa. Ka ʻilo ʻe houʻeiki, fefine hona e ʻaho, pea mau mama ai ʻEiki. Tuku ke fakakoloa ia ko homau matelie. Fakakakato ko homau ngaahi fatongia ke lāngilangi ai pē ho ʻAfio. ʻIa Kalaisi pē ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. ʻOku ou tui pē kuo lava e houa. Kuo Fakaʻatā e tēpile. Moutolu kātoa ko ena he tēpile, ʻunu kātoa ki mui, ʻatā e tēpile. Pea ko e pehē pē ʻoku ʻatā, fakaava e meʻa kātoa. Mou meʻa hake moutolu. Ko e vave taha, ʻa tau puli. Mahino ko e ʻaho Kilisimasi. ʻOua ʻe tuku nāulo e siti ia he ka tau nofo tautolu he. Tēpile ko eni, you start. You start. Mou mai, mou mai. Ko ena ko e peleti ena ʻofa, where's the plate? Come. Where's the plate? Come. Come, don't. Mou mai, mou mai, mou ka kita tā eni ke tau kai, mou mai. There's no one here, just us. Mou mai. Come on. Where's the room? See? There. Come on. Oh, the plate is over here. Oh, boy, oh, takulo, kulo. Tata pē hola ʻi taha. So it won't fall. Yeah. Stay there. Take this one, I'll leave it here. Oh, yeah. Ko fē ʻū sēpuni, ʻe se tama sēpuni. Nā, huku pō ʻele ena. Ki heni ki muʻa. Hei, Mele ʻAmini. Mai hele. Tulou, tulou. Tufa leva e meʻa ko ia. ʻAi pō tā pē hiva fakalotu. I don't have a speaker. Ask also. Maybe brother. ʻIo, ʻomai ke tau hiva. ʻIo. Tima henga tita. Ei, fele mo e sea. Ei, mahino ko e, mahino ko e pē mo. Mālō, mālō Seta. ʻOfa ki kai. Do you potato salad? Tina, taimi ni kau koki, mo mai ke tau, mo mai ʻo, ta fei te mo. Meʻakai mo tomaʻata mo meʻakai. Hakehake. Mele. Efe, sai pē. MC. Masi, ʻe, ko fekau leka mo mai ke no ʻai ha hiva. Ko e houa ko eni, ko e houa eni ʻoku fakameʻite ai ē, ʻoku fai ha hiva, naʻe kole pē he taʻahine ko ē hono ʻaho. Ko e fakataha ʻa e fānau hono fanga tokoua mo hono fāmili ʻo hiva, ē. Houa ko eni ko e fāmili eni ko ē ʻo Nina. Nina mo Fātima mo ō mai ʻo fai hiva, tatau pē pe mo meʻa tokoni mo ō mai. Fāfeʻi ko e houa ko eni ʻoku fakaʻatā ki he fāmili ʻo Nina mo Fātima ke nau ō mai ʻo fai ha hiva ko e ngaahi ko e fakaholo ʻilo pē. Ko e houa, ʻio. Moutolu kātoa Sulieti, ō mai ʻosi ko ia pea toki hoko leva ʻa e fānau ʻa Mele Mafi. Ke fakaholo ʻilo e houa. Suli, tuku ena ia ka mou ō mai. Mou ō mai, ʻosi ko e toki ō mai, ko e fānau. Suli. ʻO, ki he hiva. Mou ō mai. Tuku e peleti ai. ʻIo. Ka mou ō mai mo tuku e sitoʻi. Mou ō mai. Mou ō mai ko e ngaahi. Houa pē taha pea ʻosi. Naʻa mo ko e Suli he ʻosi e lue ʻo ʻave e seta. Mani, ko te hulu mo kai. Ko eni ko e meʻakai eni, mo tau, ʻio, ʻatā pē tau ʻalu pē ke ʻosi. ʻIo, ʻaonga ke ʻaonga ē. Pau atu mo ha meʻa ʻe kau mai ʻapi. Hola. ʻAi ke puli ame ke ma. Vakai, ō mai ke fai hiva. ʻO te mo e, ʻosi e kai e meʻa e lū, e se. Ō mai tuku ʻa tau hiva. ʻOsi pē mo peleti pē meimei ʻosi pē mo toe pē tēpile. Mo te ke tau hiva, mo te kai na pē ʻaho. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua ko e ʻaho mahuʻinga ko eni ʻe tau lave ai. Fakakoloa ko e Gonna drink. Yep. Oh, just any. Mo hiva ke lahi ke ongo mai ke ne faitā. Ko e basketball ko ē lahi. Ka mou hiva lotu fafanga. Solo lelei mo ni ka ko fafanga ʻenau koloa. ʻOfa atu ko e hiva ia ʻa e fānau ʻa Fātima, ʻa Monina he houa ko eni. Ko e houa ko eni, heʻikai pē ke tuku he ko e ngaahi meʻa taimi ʻe ʻalu ia e mahaki ki loto, ʻoku taimi pē ʻetau meʻa kātoa. Ko e houa ko eni fānau eni ʻa Mele Mafi. Haʻu ange ke tae. Ko au ʻoku ou pule, ʻosi tuku mai faingamālie ke u vaʻinga ia moutolu kātoa. Ko e fānau ko eni tau pasipasi kotoa mai fānau ʻa Mele Mafi. Ko e taki ko Sētesi, pea ʻoku kei lua. ʻIo, Sētesi, tuku au fuʻu lahi ʻo fao, ka hiva. ʻIo. Mai mo mai. ʻOmai kae ʻatā e kakai ia he ko e ngaahi nau semana toki ʻai maʻanau polokalama ka ko e mohanga puke. ʻOmi ki heni. Haleluia. Kai e langi. Mai, ko eni kiate kitautolu. Ka vilasi ai. Fakataʻu ko e Kae muʻa ke u ʻoatu hē ʻi he feinga vā ʻo tānaki. ʻI loto kau. Ko ia e fungani, pea mo e mataʻikoloa. Kuo fai ʻOtua maʻa kitautolu ke tau. Ko e tāpuaki ko ē, ko e ʻuhinga e ʻaho. Hoko mai ʻa e Sāmataʻi. He ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻene toʻo e foʻi lea ko e mui. Ka ne tānaki atu e mui taʻengata. Where's Simon? Haleluia. Fai fakamālō ʻe lahi ngā fenga tapu. Fai fakamālō ʻe ʻatā. Fai fakamālō ʻe fai. Fai fakamālō tau mo e lahi. Fai fakamālō ke no tau piki. Fai fakamālō ʻa ke hiki. Fai fakamālō ʻa ke nafa no mo haki. Fai hono fakamālō ʻa ke mini mo mimi. Fai hono fakamālō ʻa ke fale paki. Fai hono fakamālō ʻa ke si fale tataki. Longa meʻa mānava. Ke fai fakamālō. Ko e meʻa ki vesi, ki he Saame 27. Sihova ko māmā fakamoʻui. Ke fakahe ke hai. Ko Sihova e kolo moʻui ko hai te teke ai. ʻE ʻunu kātoa kau fai kovi kau kakano fai mau mai ki mai. Ana hupe kau. Neongo no foi mako kau loto ʻi kai malama he. Neongo tuʻu kātoa e tau na moe mo falala. Ko kole mea Sihova he. Ko e pē ke tuʻu. Ke nofo e fale Sihova ʻa ko tau. Sihova fakaʻofa. Ke fakafetaʻi kia Sihova taimi kotoa pē ko hono fakamālō. Polepole hoku laumālie kia Sihova, fanongo ki ai kau tuʻutāmaki pea te nau. ʻOku kau maʻu ke vika Sihova pea tau hake ki hono ʻofa tata. Nau hao ki he ʻEiki pea ne tali ia pea ne hakusi au mo e kuli ia. Nau hanga kiate ia pea nau mama leva, pea naʻe ʻikai peko honau mata. Siʻi tuʻutāmaki ʻenau tapa pea ne ongoʻi Sihova, pea ne hamusi ia mei he faingataʻa. ʻApitanga takatakai ʻa e ʻāngelo ʻo Sihova ke ne kau sia. Ke fai hono fakahā. ʻO kamata ke ʻi he mo sai. ʻE ko e ʻOtua lelei. ʻE ko e ʻOtua lelei. Haleluia. ʻE ko e ʻOtua lelei. ʻOtua lelei kiate au. ʻOku lelei ʻa Sihova. Haleluia. ʻOku lelei ʻa Sihova. physically ʻo talaʻofa ia. ʻIo. ʻOmai e faingamālie ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he fekau. Ka mai, ka ai kotoa pē ʻi he efiafi ko eni. Ko e ʻasi pē ki ongoongo pē mo fāmili. Ko e ʻapi ko Vaisigano, Hā ʻAlipate. Ko e fanga ko Kongomulo. ʻE fau taha pē ko e hanga ʻe hake ʻa. Pea ko e ʻapi ko Malafa. Pea mei he fau. Ko e ʻaho pē te ʻa ko eni. Ko ia ʻa e tupuʻanga. Pea ʻoku mau fiefia ʻi he ʻaho ko eni. Tau mono atu, ʻata pē mo mai ʻaho heni, ʻaho maʻau. Tau fau. Ko ia, ko ia e mau kau hiva, mālō. Mālō, mālō. Mālō ʻAmeni. Mālō. Mālō. Mālō, kai. Fakamālō heni ki he fānau ʻa Mele Mafi. Ko e lava ia ʻa e fakafiefia ki he fāmili ko eni. Ko e houa ko eni ʻoku ʻatā kia kimoutolu, ko e hā pē meʻa ʻoku mou fiemaʻu, ko hoʻomou lea, ko hoʻomou hiva, fai taʻahine birthday, ko e hā pē meʻa ʻoku mou fiemaʻu. Ke tau kaungā kau fakataha he houa ko eni, ko kitautolu pē fāmili. Mālō, mālō. ʻIkai, ko hoʻo meʻa mai, ʻosi lau ko e koloa. He kuo tau mei ʻosi tautolu ia, naʻa puke ia he houa ko eni, mālō. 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 Kole pē muʻa ke u hūfanga ʻi he lotu kamata naʻe kamata ʻaki ʻa hoku lotu ʻi he efiafi ni. Pea u kole pē muʻa ke u faingamālie ki he motuʻa tuʻa ni ke ngaʻi atu pē ʻa e, pea ke fakahoko atu pē ʻa e tolanga. Pea ko e ngaahi taha ʻa e faʻē ʻa e Kolini pea mo Leka, pea hoko ai ʻa e faʻē ʻi he poaʻapaʻanga. ʻA ia ko e Fine Vaifuana. Pea lotu ka ke hapa pea matou ma. Ko e mavele ka pea matou ko e ke kaungā fiefia pea mo koe ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he taʻu ko e taʻu ia. Pea masiva, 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 ke mau lea. Ka mau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ʻi he taʻu lahi pē mo e taʻu ia, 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 ʻi he fakaʻosi ko e fai maʻa kinautolu. Pea neongo pē ko e kiʻi tuli atu ʻa e tesi, ʻa e ʻikai pē ke ngāue ka ko e fānau. Ia, ʻe loto lea fai ke tau tutua. Tau ke stress pe ko ha meʻa ke tokanga ki ai hoʻo ʻatamai. ʻOku lotu pē ʻoku ke tā mai ki ai, ke fakanonga hoto ʻatamai. Ka kiate au ʻoku ou fakamoʻoni e meʻa ko eni. Ko ʻeku stress pē homa fāmili ko eni pea mo pulotu. Ko e tā mai ka pulotu ke malau ʻi fāmili. Pea ko ia ʻeku lotu ʻata fakamālō kiate koe. Naʻe talu pē ʻemau fetuʻutaki pea mo Fanitesi pea mo pulotu. Pea naʻe hangē pē ʻa Fanitesi pea mo pulotu ko ha ongo mātuʻa faleʻi kiate kimautolu. Ko e nofo ni ko e nofo pē ʻa e fānau. Ko ia ʻeku lotu ʻata ʻofa lahi atu ki homau kiʻi fāmili kiate koe. Kae kehe ki he toenga ʻo e fanga tekina ʻo e huaʻofaʻanga. Pea ko ia pē ʻa e kiʻi lea ʻofa, mālō. Mālō, mālō. Seta, Mele, manatuʻi ko au ko e MC, ko au ko e pule ʻi moutolu he ʻaho ni. Ko e ke tuku mo meʻa ka mo maʻu, fakakakai ka mo kai ʻa koe. Mālō. Ko fē meʻa ʻAmi? Ko e mata, ko e mata. Ko e mata. Ko e mata. Mami. Oh, thank you. ʻIo, Rose e taʻahine ia. Taʻahine ia ko Kangapulotu. Oi, Mata. Ka ko e ongoongo pē maʻa Kangapulotu ko ia ko ʻetau kātoa pē eni ko e Kilisimasi pē eni. Pea toe hoko mo ʻetau fakaʻosi, tau tokotomaʻu pē foki ʻosi tau toe ō mai. Tau toki ō mai pē ʻi Maʻango Maʻasi. Tau lotu ʻo pehē ko ʻetau kakato, ē? Tau toki haʻu ʻo sio ki Maʻasi. Ka te fai mai ke tau sio mai ke nofo pē tau toe fai kavenga. Mo tau ō fai pāti. Ko e kiʻi ongoongo pē mei he taʻahine birthday. Maʻu e foʻi meʻa ʻe tolu he taimi ʻe taha. Ko e, ko ia, ko e, he. ʻO te motokā ka hape. Ka sako pālangi. Early your auntie, very early. Michelle. She came from Come on. She was here. The Filipino girl. Oh, yeah. Who's the girl? Nia. Because she's your friend, or? Familia Tiri. Familia Dexter. Hey, thank you, eh? It's a birthday cake. Ei, ʻo hapa ke fula he kai e keke ʻa Puloti. Ē, Moekina. Meʻatokoni ni ʻoku toe pē. ʻAi ha meʻatokoni loto Puloti toʻo, ʻoua te tuku mai meʻa ʻa Lini. Mata, Mata, ʻa meʻakai, Mata, ʻa meʻakai ʻalu. Siri, can you tell Siri to go to dinner? Thank you. Mālō, mālō. Ei, fekau e fānau ke ō mai ha meʻatokoni. ʻIo, ʻio. Ei, Papa, ʻa ko e tray ʻo e meʻatokoni ki heni fakamolemole. ʻIo. ʻAi mai ha meʻa. ʻOi. ʻOi. meʻa kātoa, he ʻoku ou sio kamata e fao ia. Tuku atu ho taimi ʻo koe pea toki tuku atu ki he fāmili e toenga mo tau pōpōlave ai pē faifekau. Naʻa ʻosi e mahuʻinga e houa, mālō ʻaupito. Mālō, ka ko e kole pē ke u fakamalumalu atu ai pē he tala fakatapu. Ngāueʻaki e ʻaho ko eni, pea mo e fefine hono ʻaho. Pea tuku atu pē ko e ʻEiki kae ʻatā pē mo au ke u fakakakato e fatongia ʻaho ko eni. Pea kimuʻa pē ke u fai haʻatau lotu, pea toki fakakakato e fatongia, ko e ngaahi fakakakato e ʻaho ko eni. Ko u pehē mai pē muʻa e kiʻi lea ko eni ke fakaʻosi e ʻaho ni. Ko e lea pehē ko e tuku kiate Fuli ke ne vāvālafo e tupe, ka lau e Tonga fua pē. Pea ke fakamaʻunga mei ai e kiʻi fakakaukau e ʻaho ko eni, ka mo hono mahuʻinga. Tuku kiate Fuli ke ne vāvālafo e tupe, ka lau e Tonga fua pē. Pea ko e maʻimoa ko eni faiva lafo, ko e maʻimoa ia houʻeiki. Pea naʻe toʻa pē mei Vavaʻu Lahi ko ʻUlukālala. Naʻa ne takai mai he faiva lafo pea naʻa ne ʻulungia haʻu ʻi Haʻapai, ʻulungia haʻu ki Tonga ʻEiki, ʻulungia pea ne foki ki Vavaʻu. Naʻe kiʻi tangata pē mei Halaufuli, mei Mā ko Tefuli. ʻEne hanga ʻo ʻuta mai e kiʻi tamaioʻeiki ko eni, ko e kiʻi tangata ko eni ʻo na takai Vavaʻu ʻo ikuna kātoa e ʻUlukālala. Na haʻu ʻi Haʻapai, ikuna pē ʻa Tefuli. Na haʻu ai ki Tonga ʻEiki ʻo fai ava ʻena takai he faiva maʻimoa lafo. ʻO ikuna pē ʻa Tefuli, ka ikuna ia maʻa ʻUlukālala. Pea ko e lea ko eni ʻoku tō pē mei ai. Tuku kiate Fuli ke ne vāvālafo e tupe ka lau e Tonga fua pē. Pea lau ai e kai ʻa ʻUlukālala, ka naʻe ʻikai ke ne fai ʻe ia ha meʻa ʻe taha. ʻI he ʻaho fakakoloa ko eni, ʻoku tau ʻi heni ko e kau foʻi kitautolu. Hala taha tau kākunga ʻe taha ki he ʻaho ni pea mo hono mahuʻinga. He ko e kau foʻi kitautolu pea ko e fakalea kau foʻi ko e kau peʻe. ʻAi fakafetaʻi ʻuhinga ko e tupe ko ē naʻe ʻikai ke kei tupe ʻaki naʻe tongi ʻe Kalaisi ʻi Kalevale. Pea ko e tongi tupe ko ia, ʻoku lau ai ho kai pea lau ai pea mo hoku poini. Pea ko e makatuʻunga ia e ʻaho fakakoloa ko ē. ʻAvenga monū ai e faʻē fita ko eni hono taʻu 70. ʻUhinga pē ko e tupe naʻe tongi ʻe Kalaisi ʻi Kalevale. Pea ʻoku lau ai hotau kai pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau fāmili ai. Mālō lahi atu fāmili e fakafetaʻi ʻaho ko ē. Mo e fakalāngilangi ʻo tau lavenga monū ai pea kau atu ai pea mo e kiʻi motuʻa tuʻa Sailoa ko ē. Talanoa pē pea mo ʻAmini naʻa mau ʻi Sāni Luko. Pea fepulinaki ai pē ko ia ko e matoki ʻilongaki pē eni ʻe Pepini. ʻO ne tala mai ko ʻene faʻē lahi ia Pulotu. Hangē pē ko ʻenau lave ki ai he kamataʻanga. Pea u haʻu au ia ʻo ʻilo ʻa Pulotu ko eni pea mei Kolomotuʻa he kiʻi siasi. Pea u ke Kolomotuʻa ai pē foki mo au ia. ʻO ma Kolomotuʻa ai pē ma mo Pulotu. Pea tala pē Pulotu ia ke haʻu ai ki heni e tama Kolomotuʻa. ʻIkai ke ʻilo ha taha ko haʻu e ʻaho ni ko e hoko e tau fakalaumālie kia Pulotu. Mata pē pea mea tesi pea ko ʻene mamaʻo atu. Hoko mai pē eni kia Pulotu. Neongo te u hiki au he taʻu foʻou, talamai Pulotu ia te ma ʻalu pē maua ia. Fakamālō lahi atu Pulotu, ʻalu atu ki he fāmili ʻeiki ʻo Tesi. Ko e meʻa ia ʻoku tau ako ai fāmili hangē ko Pulotu. Ka mate hoto mali, kei ʻofa pē he fāmili hoto mali. Pea kei ʻilo atu ka afe tini e ʻalu, hao pē Pulotu ia ki he langi. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Ko e ia ke heni mai hoku hoa, naʻa mai heni pē Mōnite. Pea ʻalu atu ki Fisi, ke ma ongo mokopuna ai. Ka ke ako he faʻahinga moʻui. ʻOku ʻikai ke hano toki hoko eni ia, pehē pē ʻa Pulotu ia. Fakafetaʻi. Ko ʻaki pē pea mo ia ia, ko e faʻo Tesi. ʻOku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e faʻahinga kātoanga, mo e faʻahinga fiefia, mo e faʻahinga loto ko eni ha toe Tonga. Fakafetaʻi. Mahalo ko e Tonga pē eni ʻe taha ʻoku ne maʻumaʻu e Pulotu. Meʻa ko ē ko e fiefia, ko e meite pē loto ia, ko ʻene fiefia pē. Ka mou meʻa mai ki ai ʻaho ni, fakataʻofi ʻene malimali mo ʻene kakata. Ko e fiefia ia. Fakamālō lahi atu Pulotu he ʻaho ko eni pea ʻoku ou tui ʻoku fiefia lahi ʻa e fefine hoʻona ʻaho ʻi he ʻaho ni he fakalāngilangi. Pea fakamālō lahi atu fāmili. Mālō. ʻE manatuʻi e motuʻa ni ʻo kau ai pē he ʻaho ni kae pehē foki ki he houʻeiki. Ka ʻi ai haʻatau tutuku he ʻaho ni, fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi. ʻAve hao kimoutolu ko homou ngaahi fōtuaʻanga takitaha. ʻI ai ha taimi kuo ne toe finangalo lelei ke tau toe fakataha mai ai. Ke hanga pē pulotu ia ʻo ʻomai kitautolu ki heni. Ko hono ʻulungaanga, ko ʻetau lea Tonga ʻoku pehē, ko e meʻa moaʻuli ka ko e ʻulungaanga ʻo e tangata. He ko e moaʻuli ko ha taha ʻoku ʻalu ia ʻo fai ʻeva maʻa e tama ʻe kehe. Fakafetaʻi. Ka ʻalu moaʻuli ia sai ange ia. Ka ko e ʻulungaanga pē ʻo pulotu ne hanga moaʻuli pē. ʻE hanga ʻo ʻomai kitautolu ko e taha kotoa pē, ka pē ʻa pulotu, ʻe kata pē ia. ʻUhinga he ko e ʻulungaanga ʻo pulotu. Fakaʻaho atu pulotu, ʻe ka te kotolu kotoa pē, tau kau fakataha ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ka ʻi ai ha kātoanga kuo kamata lelei, ko e kamata ia pea mo e ʻAfiona. Pea kuo tō ai pē vaeua ia e kātoanga ko ia. Naʻa mau kamata pea mo koe, fakafetaʻi pē ʻEiki, mau fakaʻosi pē pea mo koe. Fakakoloa ia e ʻaho ko eni. Mau fakafoki atu e fakafetaʻi pea mo e lāngilangi ki he haʻu tokotaha pē ia. Neongo ko e ʻaho ʻoku ʻapulotu, ka ko e kau ai ʻa e ʻAfiona ko e fakakoloa ia ʻEiki. Mau lotu ia ʻEiki. ʻE ʻi ai ha taimi te mau mātuku ai. Mau mātuku pē ʻi he sino kae ʻoua naʻa mātuku ai pea mo ʻemau feʻofaʻaki. Pea mo e laumālie ʻo e ʻaho ko eni ʻEiki. Ko e kau foʻi kimautolu. Kae fakafetaʻi pē ko e tupe naʻe tongi ʻe he ʻAfiona ʻi Kalevale. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mau fāmili ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku lau ai homau kai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mau kau ai he ʻaho fakakoloa ko eni. Mai tāpuekina mai houʻeiki ʻEiki. ʻE kiate kinautolu kotoa pē ʻoku lava mai ki he ʻaho ni. Ke mau fakaʻilongaʻi e ʻofa ʻa e ʻAfiona kuo fai maʻa e faʻēfita. Tuku hoʻo kelesi mo ʻalofa. Sikaina ke pou ʻā pea pou maama ia ʻia pulotu. He ʻapongipongi pea mo e kahaʻu na. Tali ʻemau lotu ʻEiki. ʻOku mau mole ʻemau tōnounou. ʻOku kole kotoa eni he kelesi pē ʻa e ʻEiki. ʻOfa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Maʻu mo ʻalofa ʻi he fefine hono ʻi he ʻaho pea mo kimautolu ni kotoa pē ʻoua naʻa hiki. Kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō faifekau. Mālō. Mālō faifekau. Ngataʻanga ʻemau kiʻi fakaʻaho fakapulotu, ʻofa atu kia moutolu fāmili kātoa.